C'était mon premier domicile, il était tout arrondi. Bien souvent je m'imagine ce que je pouvais bien être. Les pieds sur ton cœur, maman, les genoux tout contre ton foie, les mains crispées au canal qui aboutissait à ton ventre. Le dos tordu en spirale, les oreilles pleines, les yeux vides, tout recroquevillé, tendu, la tête presque hors de ton corps. Mon crâne à ton orifice, je jouis de ta santé, de la chaleur, de ton sang, des étreintes de papa. Bien souvent, un feu hybride électrisait les ténèbres, un choc au crâne me détendait, et je me ruais sur ton cœur. Le grand muscle de ton vagin se resserrait alors durement, je me laissais douloureusement faire, et tu m'inondais de ton sang. Mon front est encore bosselé de ces bourrades de mon père, pourquoi faut-il se laisser faire ainsi à moitié étranglé? Si j'avais pu ouvrir la bouche, je t'aurais mordu, si j'avais pu déjà parler, je t'aurais dit: merde, je ne veux pas vivre. Merde, je ne veux pas vivre. Merde, je ne veux pas vivre. Merde, je ne veux pas vivre.